I refuse Ndiyala to fight my mother's battles. Kulwa amadabi kamama wam. Lift up your voice and shout fire. Kwazi uthi umlilo. One, Umlilo. two, Umlilo. three, Umlilo. four, Umlilo. five, Umlilo. six, Umlilo. seven. Umlilo. Can I prophesy? Ndingaprofetha na? We are moving to the next level in the name of Jesus. Uya kwibanga elilandelayo egameni likaYesu. Out! Phuma. Yes. Yhu, Get yabona wena. out. Phuma. Yerr, yabona, yes, lo mntana uphinde wabuya. Yhu, uzayifela laa ndlu. Phinda wabuya. Bekunini besemgqiba. Yhu, Kwenzekani ngendlu? uzayifela laa ndlu. Indlu kabani? Kamama, uzayifela. Indlu kamamakhe? Ewe. Andifuna ayithanda. Phantse wafa manje nje. Abulawa yini? Uphangise wafa abulawa yini? Listen to this. Can you hear this? Mamelani. Niyimamele le nto. Can you hear this? Uthi indlu kamamakhe kwenze njani? Uzayifela. Uzayifela. Kwenzekeni ngale ndlu? Ithethwe ngubani? Ithethwe ngubani loo ndlu? Uzayifela. Ithethwe ngubani indlu? Uzayifela. Ah, Imane phantse wafa le nto le. Wabulawa yini? Simthengele abantu, ayibo. Thengela abantu. Ukuthi bambulala. Akamncinci. Rha, icimbi clever le nto le. Rha, lo mntana. Ikuphi le ndlu? Niyamthakatha, nimthengela abantu, nisebenzisa yonke into. Namandla le njakazi bekhona wena. Yhu. Yho. Yhu. Iphi le ndlu? Phaya Hout Bay. Out Bay. All right. Esethu. Soyifumana indlu kamamakho. You're going to get your father's house esethu. Can I prophesy? Ndingaprofetha na? Everything belongs to you. Nantoni na eyeyakho It shall come to you. iza kufika I kuwe. say it shall come to you. Ithi izofika I say kuwe. it shall come to you. Ithi izoza kuwe. Lift up your voice and shout fire. Kwazi umlilo. One, Umlilo. two, Umlilo. three, Umlilo. four, Umlilo. five, Umlilo. six, Umlilo. seven. Umlilo. You say, "Sibingelelweni." Can I prophesy? Ndingaprofetha na? New doors are open for you. Iingcango ezintsha zikuvulekele.